Halo guys, selamat pagi. Cuaca hari ini cerah sekali ya. Ayo bantu kakak cari mainan. Wah, itu ada apa teman-teman? Wah, ada mainan hewan teman-teman. Wah, beruang putih, beruang kutub nih ya teman-teman ya. Bagus ya teman-teman. Warnanya putih, bersih ya. Ayo kita masukin ya teman-teman ya. Ada tempatnya juga teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman ya. Wah, ada lagi teman-teman. Wah, ini singa teman-teman ya. Wadidaw, widih, ini hewan singa ya teman. Wow, wow. Kita cari lagi ya teman-teman ya. Wah, kamu ngapain ini deket pohon pisang nih? Panda. Wah, ada panda nih ya. Ada hewan panda juga teman-teman ya. Wah, pandanya kotor sekali teman-teman. Wah, kena tanah nih teman-teman ya, kotor ya mainan pandanya ya. Wah, kita masukin aja teman-teman ya. Kita cari lagi teman-teman. Wah, wah, ada macan. Wah, kita nemu macan ya teman-teman ya. Widih, widih, widih. Macannya warna kuning, matanya warna merah nih ya teman-teman ya. Nyala. Wah. Kita masukin ya teman-teman ya. Kita cari lagi teman-teman. Wah, wah, wah. Ada banyak lagi teman-teman mainannya teman-teman. Wah. Ini ada mobil Tayo teman-teman, warna hijau. Kita masukin ya teman-teman ya. Wah, ini juga ada ekskavator. Nih, unit buat pengeruk tanah ya teman-teman ya. Wah, bagus ya teman-teman ya. Mantap. Widih, widih. Ini ada lagi motor Ducati teman-teman. Bagus sekali teman-teman. Wadidaw. Bagus ya teman-teman ya, motor Ducatinya keren. Keren sekali teman-teman ya. Motor Ducatinya. Kita masukin ya. Wah, kita ada nemu ini juga nih, mainan mobil tanker. Mobil tangki ya teman-teman ya. Warna kuning hijau. Bagus ya teman-teman ya. Wah, mobil minyak. Kita masukin. Wah, ini ada bulldozer juga teman-teman. Wah, bulldozer ya. Buat pengeruk tanah juga ya. Bagus ya teman-teman. Kita masukin juga teman-teman. Wah, ada mobil truk juga teman-teman. Mobil truk. Wow, bagus juga teman-teman ya. Oke teman-teman, kita kumpulkan ya teman-teman ya. Oke, itu aja ya teman-teman ya. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya teman-teman ya. Terima kasih telah menonton teman-teman.